This voksa. Ana sa tai maw. Tegi neu be pen an ne special deu a. Male. Hi ni ni te. Hi guys, welcome back to my channel. This is Flo. Today, tuni hi buphal chom ding ka hi ua, zia chu zingkal ka kimatchâk dan ahi. Zia video hi buphal chomna leh bu hekna ahi. Zia chu part 1, part 2 khen kei, zia pen chu part 1 ahi ti chu ka hung hetsak ahi. Okay, okay. Zingkal an nêk zaw in lo lam ka tung tau a, tuni zia ka buphal se khawm diu chu ahi, zia ka lo sanggam gup vel chu ahi. Lo a kun cheng hi, u u te, nini te, gagang te, nanau te, fiku, khawm sau sau dan ka hiu hi. Zia hi chu a kimkhat chu zo tabang kei ta. Kimkhat zaw le kichawl ta di. Chi tak chu zaw le kichawl le tu chu. curry, this voksa, pork. Pork curry. This is it. I'm gonna taste it. Ka tuteu, ka chateu. This is my father. Ka pa. Here we are. Ka nu tawh ka pa nitâk an hun. Keu na siam chiang kha tu kisil di, kisil zaw leh an ne di. An nêk lai tak ui. Hi ni nite. Ji, mami. Oh, papa. Kuma mamam ne ku. Tagi neu be pen an ne special deu a. Male. I ti te. Bang ma ne kha. Voksa maw? Oi. Bang sa ta kha. Ak ak maw? Vok vok ei kha la, voksa ei kha la. Tui em? And thanks for watching. Tuni a chu zia chan hi ahi ta. Zing leh ka bu hek nau ban sung zam di. Thank you. Thanks for watching. Bye.